Sakali ko kalah jo den, baranti bana den main ni. Sabanyak tu patang ah, den manang ah. Kini den dikalah-kalahan lo. Awas ah. Awas ka apo nak? Ih, kanciang. Eh. Eh. Api den bek mama. Eh. Baranti den ka main-main itu doh. Kanciang mah, sakik lo tangan den maninju-ninju. Si banak ni kalua liko ko. Yo. Yo. Jagolah lu, ha. Lu kalalu se karajo. Alah, eh. Eh, jago lu. Au. Duduak dulu. Iyo. Oh, yo. Yo. Ado jago lah yo. Tokok angko ah. Iyo, iyo. Jago lah tu ah. Gaduah sih. Ah. Iko ah. Baa kali ko ah. Dulu biaso den pakai sarawa dasar mangkilek nampak mah. Kini lah basarawa girang den. Lah panti iduik ko yo. Samo je, Jon. Baniang ko mah. Yo, baa ko dilalok ka lalok, jan kalau lah jaleh lah paniang ah. Ang lai karajo di AC. Lai tu mancubo iduik sanang. Den ndak ado jalan. Yo mancubo sabanta lah nyo. Ah, baliak lah den kaliak eh. Pai patang, pulang pagi. Pai patang, pulang pagi. Ilia mudiak, ilia mudiak. Ado jalan, lah marasai doh namonyo. Kok marasai, marasai lah den ni. Ang dari ma tau? Cucu lanjo nyo pai mojek tadi ah. Tu lai rami urang. Urang tu lai rami nak. Baa lai. Lah payah, baa lai. Si Imam nampak lah, Imam main. Si Imam lai kuliah se nyo. Oh, lai kuliah. Tapi nampak dek den mah, paja tu banyak utang kini jo urang-urang. Utang lah ko ah. Eh, alah. Mangai? Hah? Mangai? Paja tu gilo dek bampok, sayo tahu ah. Setiap-setiap bapitih bampok. Di ma lo datang ka bampok tu, dek kayo. Kalau bampok minjam pitih urang itu tadi. Iyo. Sadang kuliah yang cua, gara-gara bampok. Parah zaman ah. Eh, tapi si Uul mah. Kayo dek bampok mah je. Kayo ndak cayo den tu doh. Eh, den bilo sobok 3 hari nan lalu den soboknyo. Cair lansuang. Lagi pitih. Ul, tak pitih jatuah, Ul. Dari ma lo datang paja tu bapitih dah? Inyo samo mintak je baru. Eh, ndak pacayo ang dah. Turuik inilah. Ni sabana ko. Iyo, nyo karajo lah lalok rumah yo. Kayo kini. Iyo, cek den. Ha, dek bampok tu mah iko se karajo tadi yo. Namuah lah ka sinan lah. Hah? Lah. Serius, Pak? Lah, ka sinan lah. Ngas ko ko. Jalan-jalan di masuak tu mah. Reko untuak anu lah, Pak? Eh, banyak nakal capek. Hei. Iko mah, Mak, aden ka maubah nasib den cek lu. Ndak takao den iduik raso ka iko tu. Iyo, Mam. Ndak adil iduik ko raso e tu. Nan kayo, batambah kayo. Nan bansaik, batambah bansaik. Ha, mako, pai kini. Lah, den pai lu ah. Apo? Marubah nasib? Emang apo tu? Kini den ka pai tampek si Ul, nyo kini lah kayo, kayo di bampok. Ndak pengen ang model tu. Iduik santai, masa depan cerah. Gilo ang dek judi beko mah. Ngalo gilo, pai, pai lah. Ah, gilo paja mah. Iduik lah mati kah? Hah? Ajo lah, ai. Tunggu, dangan kecek den lu, ah. Apo tu? Bampok tu ndak ka kayo gi ang baduo tu. Picayolah kecek den. Ah, jadi si Uul, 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 Uul. Ati den Uul ko mah. Deh, si Uul se kini lah kayo dek bampok tu, ah. Tu indak lo ka kayo urang, eh. Eh, nyo gilo mah, pai je lah. Ah, capek lah. Sakik. Mati lah, dangan kecek den. Abih lah. Ah, gilo. Mati lah paja tu leh. Dari kecek lah, jalan den iduik den abih dek bampok tu. Alah, ka den bali lah, yo. Minang ka Minang se den dari tadi, ah. Tambah patang dimasang bola tu. Deh, mande. Deh, mande. Den caliak lah lu. Ah, main untuak tadi malam, yo. Hah. Minang lai liak ah. Ah, ka dibali deh. Pitih banyak je lah, ya. Minang lo liak. Ai. Ah, Pak, sadang main itu ah. Tuju, yuk. Hah? Lah, capek lah, ko tabao den ka kayu sana, yuk. Iyo, tu mah, capek lah. Ul. Yo. Oi, bahagia se bantuak awak. Yo, baa lagi, pitih banyak. Banyak pitih, yo? Iyo. Eh, ang yo. Bilo se ang tibo? Ang Cek John. Tumben lo ang kamari mah. Itulah dang ah. Aden paniang. Banyak pitih den, baa caro ka maabihan e. Itulah dang ah. Hah, paniang maabihan pitih, Ul? Iyo, paniang den. Bana, ado kecek tadi, kayu. Banyak pitih e. Kayu di bampok. Baa tu? Nio ang takah den? Hah? Yo, den nio, Ul. Ah, iyo, iyo, den nio lo, Madang. Aden lo, Ul. Malah bisa dang nyo den dulu. Aden dulu, ma bisa. Aden pakai Honda den tadi. Ndak bisa doh, aden dulu, Ul. Ah, yalah. Kok ndak den lagi tahu ang tadi, ndak ka tantu ang sampai si Ul ko doh. Eh, nan ka kalamak di awak yo. Woi, cingkariak sawah. Ah, maibo jo ang baduo lai. Nang nio kayo ang duo nak? Iyo, Ul. Aden nio kayo. Baa caro e, Ul? Gampang tu nyo. Anak itu doh, ka pai ka dalam lah. Tarang aja di urang kok, dalam lu. Lah, lah, lah. Oi, jadi iko, tangah dek. Wak kumpua nak modal samo-samo mah. Awak bai pasang gadang. Soalnyo mah, kalau pasang ketek wak, hadiah ketek lo. Ah, jadi mah, awak kumpua modal awak, kan gadang tu. Ah, awak tembak lo gadang, jadi gadang lo hadiah awak. Bakati. Li sabana tu, Ul. Ko pitih-pitih tabungan den ko mah. Sabana e, mah. Nampak bukti dang mah. Sabana e mah jadi. Mah. Li kan nio ang. Iyo, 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 iyo. Nio, den nio. Den nio. Kok ndak cayo ang mah, ang caliak den menang di. Maaf den tadi. Aponyo? Caliak dek. Ha. Gadang, yo. Ha. Wih. Bara tu? Ha. Wih, 18 juta 500. Ih, murah se nyo. Modal 2.000 rupiah. Oke, banyak pitih den, ah. Den ikuik lah, Un. Iyo, tu samo lah, den ikuik lah. Ndak kayo dah lai. Ha. Iyo, den ikuik. Pitih tu masih ado lai, ah? Ah, ko lah banyak lo. Yo, murah se, murah. Ni bara, ni tantu bara tu. Banyak ko, eh. Ah, itu. Ye, sabanta, yang sabanta. Iyolah. Samo iyo lah. Ba, ang nio, ang nio. Iyo, iyo nio. Ah. Kumpuan pitih tu samo, pasang gadang, bia gadang tu hadiah awak. Apo den transfer di apo je lah. Di apo den ado banking, banking je transfer. Ah, iyolah, ado nak banking bisa, oh, nak banking. Bisa, bisa depo lansuang kan? Lai. Den sado lah, den agiah ka Ul. Ben, ah, pitih tabungan den ka Mak Ul lah. Den sado, sado den agiah. Nah, wak mainan basamo-samo kini ko. Alah, lah masuak. Ah. Ko lah masuak ko, yo? Otok enter lah, oke lah. Ah, lah masuak, Ul. Ah, lah masuak. Ah, iyo, mah. Lah, banyak. Ah, lah, mah. Lah, ko modal lah sado ko, ah. Nampak, dang? Ah. Banyak modal lah, banyak lah awak. Iyo, awak ikuik je lah. Ah, ko modal lah samo ko, mainan kini samo-samo lah. Jadi. Ah, lah. Ni ka kayo apo nyo? Eh, taraso deh tu, Bang. Ah, caliak sajo main deh. Tadi. Ah. Wih, kosong bara tu, Ul. Tanang, Lang. Iyo, iyo. Ni nampak, Jan. Ni ndak mangarati tu, ah. Lang, caliak deh. Iyo. Den ndak mangarati main bos tu. Eh, lah, tanang, Lang. Ciek tu, ah. Bar. Aden kumayo. Ah. Ye, lari. Taraso kayo deh. Tanang lah, Jan. Nah, ambayang-bayangan gini lo. Kambang lah, Ul. Dia ni kayo. Ah. Tanang lah. Ko ah, ko inyo, Jon, ko inyo. Bisa, Jon. Ang bayangan kini apo ang nio bali? Lah banyak, Jon, lah banyak. Ang bayangan lu, ha. Lai, lai tabayang, ha, ka dibali. Apo? Baik. Yo, baa, yo. Baa? Uish. Baa, yo. Hah? Wah, dangko, ah. Ye, tibo aku turun yo, yo. Tadi 800 juta. Kini, tibo aku 7.000 yo tingga. Kau baa ko, Ul? Itulah, dang, ah. Ndak tantu den doh, baa ko, kalah sia. Eh, banyak. Dak ko sabana lah ko, ah. Dak ado lah abih, ah. Ul, baa ko pitih tabungan den tu, Mak, mojek den tu, Mak. Payah den mancari. Baa ko ganti lah, Ul. Panek den jadi pitih, barang tahun den jadi pitih. Ih, panek. Kumpua pitih abih lah. Ang parangai ang lah, yo. Iyo, den macam, Pak Bukti. Eh, bakal. 1.000. Hidup sehat, masa depan cerah. Masa depan cerah. Kan, apo nan kecekan tadi, John? Yok. Jan ikeun jo Uul. Nan kecekan tadi, jan ikeun jo Uul. Kok indak, manjawek jo. Kini, pitih abih. Waang baduo gilo. Viral lo waang. Ka manga lai. Tahu lah den lai. Pitih ilang, makan iang tu lai. Mandi lah den lai. Kalah den. Dih, anjay. Aden paniang. Eh, ma paniang, ma paliannyo? Eh, nampak abang.